Tu souhaites faire une belle photo de portrait assis sur un banc? Arrête de prendre des photos comme ça. Essaye plutôt ça. Le but c'est toujours de jouer avec les lignes directrices. Ici donc tu vas te placer sur le côté du banc afin de jouer avec la ligne du banc qui va diriger vers le sujet. Passe en mode portrait et retourne le téléphone afin d'accentuer l'effet de contre-plongée. Utilise le mode éclairage de studio et verrouille le focus sur le visage de la personne. Diminue l'exposition et il ne te reste plus qu'à shooter. Tu obtiens donc ce résultat.